Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 20 Mars 2026. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Biro Prezidan i dir ki gouvernman pe demande ki init dan lafors lapolis ki fer lanket dan krim finansyel ek Komisyon Antikoripsyon i fer lanket dan sa proze fasilite cold store STC, swivan serten konsern serye ki'n sorti dan rapor Oditer Zeneral. Regilater servis lapos i dir ki travay i an mars pour ki bann parsel ki labitid i pas Mwayen Oryan i arive e delivre o pli vit posib. Vis Prezidan Sebastien Pillay in resevwar Direkter Tourizm kot Nasyon Ini pour rezyon Lafrik, Elsa Grandcourt, State House. Ozordi i Lazournen Enternasyonal Lafrankofoni e bann lekol lo Mahé e Praslin in organiz plizyer aktivite pour komemor sa lazournen. Nou pas aprezan lo bann detay. Biro Prezidan in anonse ki gouvernman in refer sa proze fasilite cold store STC avek init dan lafors lapolis ki fer lanket dan bann krim finansyel ek Komisyon Antikoripsyon pour zot fer lanket. Sa i vin apre ki Oditer Zeneral in dekouver e met dan son rapor ki ti prezant avek Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, yer State House. En kominike sorti Biro Prezidan i dir ki desizyon pour refer sa ka proze fasilite cold storage STC avek init dan lafors lapolis ki fer lanket dan bann krim finansyel ek Komisyon Antikoripsyon i swiv rekomandasyon ki'n sorti dan rapor Oditer Zeneral ki'n idantifye plizyer defayans dan prosedir procurement, zesyon finansyel e sirveyans sa proze. Enn bann pwen konsern partikilye ki sa kominike in fer sorti i ki prosedir normal pa'n ganny swiv letan pour donn kontra sa proze cold store, kot kontra in ganny donnen san en prosedir transparan e konpetitiv. I osi dir ki diskisyon ti'n konmanse avek kontrakter Seturk Limited avan ki sa lakonpannyen ti'n konmans prosedir legal pour anrezistre konman en antite separe lo li menm. Dapre sa rapor odit, Seturk Limited i pour Msye Jean-Pierre Morin, ki annan 40% par ladan, Msye Osman Item Karaduman, 30%, e Msye Adam Oran, 30%. Sa proze, ler i ti aprouve, ti pou kout 5.5 milyon dolar Ameriken, swa anviron 80 milyon roupi. Me ler i ti fini, i ti kout 7.6 milyon dolar, ki anviron 110 milyon roupi, en diferans anviron 2.1 milyon dolar, swa anviron 30 milyon roupi. E i annan lezot depans, parey en sonm 500,000 dolar ki sa rapor Oditer Zeneral in sinyale e ki sa kominike i dir i devret ganny gete pli o profon. Sa kominike i dir ki prenan kont sa bann defayans serye kot en ase gro sonm larzan piblik in ganny depanse, Prezidan in pran desizyon ki lanket endepandan i fer dan sa ka. Prezidan Patrick Herminie in met lanfaz ki gouvernman pa pou toler move zesyon, mal servi larzan piblik e okenn form move kondwit, e dir ki si i ganny etabli ki i annan okenn keksoz ki pa'n ganny fer dapre prosedir, bann ki responsab pou fer fas avek lazistis. Prezidan i azoute dan sa kominike ki son gouvernman i reste determinen pour sovgard larzan piblik e retabli konfyans dan bann lenstitisyon piblik. Prezidan in reafirm son langazman pour latransparans, rann kont e bon gouvernans, e dir ki son biro pou kontinyen gard piblik enformen lo okenn devlopman enportan ki annan dan sa ka. In ekspekte annan en rediksyon dan retar ki dimoun ti pe gannyen pour ganny zot parsel sorti Lasin e ki pas atraver Mwayen Oryan. Regilater servis lapos pe travay avek bann antite konsernen pour vwar bann solisyon tel ki sanz lakonpannyen aeryen ki anmenn sa bann parsel Sesel. Bokou dimoun ki fer vini zot parsel, sirtou bann ki sorti Lasin e pas Mwayen Oryan, in fer sa remark ki pe annan retar. Sa in sirtou depi konmansman lager an Mwayen Oryan, lefe ki gran mazorite sa bann parsel i pas par laba pour ariv isi. An vi sa, regilater servis lapos i dir ki i pe travay an etrwat kolaborasyon avek servis ladwann e bann lakonpannyen kourye pour ki bann parsel i ariv Sesel aler e ki sak bann kliyan i ganny sa ki pour zot o pli vit posib. Sef Egzekitif Regilater Servis Lapos, Nedy Padayachy, i dir ki travay i an mars, sirtou avek lakonpannyen My Shipping ki delivre bann parsel Shein ek AliExpress. Aprezan se lakonpannyen aeryen Ethiopian Airlines ki pe pran sa bann parsel Lasin e anmenn Sesel atraver Addis Ababa, kapital Letyopi. Ethiopian i pa familye avek nou sistenm kourye isi, akoz pour li i nouvo ki pe anmenn kourye Sesel. E sa kantite parsel ki pe anmennen, parey nou pe dir, plito Shein avek AliExpress, i bokou. E si toulezour i pe pran sa bann parsel, parey i pe fer la, so toulezour nou pou annan en manifest ki pe antre. E si li i pa familye avek nou sistenm, i pa pe kapab met li dan sistenm custom, akoz se sa ki bezwen fer. I pou bezwen fer sir ki ler sa bann parsel i ariv isi, i fer sir ki'n fini ganny met dan sistenm custom. OK, nou apel sa en manifest ki li bezwen fini fer antre dan ASYCUDA. E pour le moman, the issue ki nou pe gannyen se, i pe fer antre, me selman i pe antre avek errors. E la, i annan bann rekour ki nou travay avek custom pour fall back. Nou fer li manual, konmsi bann manual clearing, parey nou pe dir. E i pran letan, i time consuming, akoz i pran resours, e osi ou bezwen fer sir ki ou pe ganny li byen, akoz ou bezwen fer sir ki tou keksoz i ganny rekorde. E zisteman se sa ki'n arive la, ler nou pe war Ethiopian i vini avek diferan zour ki pa pe kapab met sa bann airline korekteman dan sistenm custom, custom i detenir sa bann parsel. Actually, ler nou pe koze la, nou annan nou anviron 2100 parsel kot My Shipping ki'n ganny detenir. Nou, as regilater, nou'n travay avek custom, met pour zot, nou'n gete ki zistans zot ete avek Ethiopian, ki pou ed zot pour kapab met sa korekteman dan sistenm. E i vre ki toulezour zot ti pe liaise avek Ethiopian Airlines pour zot kapab met li korekteman, pour nou kapab release sa bann parsel. Nou bezwen realize pour dir nou annan bann lagreman, sirtou lo trade facilitation, ki nou pa kapab tard trade. Nou annan bokou biznes ki pe esper zot parsel, nou annan bokou dimoun, bokou bann pti biznes ki bann raw materials i dan sa parsel. Nou annan bokou landrwa esansyel ki zot annan bann pyes masin ki dan sa bann parsel. E si nou pe tard sa bann biznes, sa bann biznes pa pou kapab fonksyonnen. Msye Padayachy i dir ki ver semenn prosenn, gran mazorite bann parsel ki pa'n desot sa limit 3000 roupi pou'n fini delivre, e pa bokou letan pli tar bann larestan a swiv. Sa apre ki sak sa bann parsel in pas atraver prosedir ladwann. Antretan, i kontinyen annan parsel ki pe antre toulezour. Msye Padayachy in osi note ki annan anviron 172 parsel ki'n pri Filipin e ki travay pe ganny fer pour sa bann osi ariv Sesel osito posib. Dan rankont Konsey Minis, in annan desizyon ki annan pour fer avek bann kart telefonn nimerik. Bi la i ki sa i ava ede redwir avek kriminalite ki pe arive dan pei. Sa zafer SIM card i enportan li, akoz se sa ki pe anmenn nou ver digitalization. La ki nou pe dir se ki ou kapab gannyen aste en eSIM online. Konnen, e prezan ki mannyer sa i ed nou kontrole ki mannyer sa eSIM i ganny servi. Savedir ki, par egzanp, si ou en foreigner ozordi, ou pe aste en eSIM online. Ou eSIM, atraver bann langazman, regilasyon ki nou pran avek bann konpannyen telekom, si sa dimoun i kit pei, sa eSIM i fini sa zour ki kite. Akoz sa nimero pa ganny servi pour sa bann aktivite kot zot pe esey defraud dimoun, anvoy dimoun mesaz isi laba. E nou vwar en kantite sa konmans arive. Ou pa pou ekspekte, i annan dimoun ki, sa edike, ki tonm dan sa bann pyez. I annan dimoun ki fer krwar i mwan, i annan dimoun ki fer krwar i prezidan, i annan dimoun ki fer krwar i lot, ki fer krwar i lot, zis pour sey fer en dimoun pour pran larzan lo fo pretext. E sa bann nimero osi kapab ganny servi. Apre sa bann nimero kapab ganny servi dan bann aktivite ilegal. So ler ou annan en fason digital, ou kapab kontrol li dan lesans ki ou pou kapab annan en digital record, en track, kwa ki'n arive. So, kalkil li, ou annan the physical aspect, ou aste en SIM, ou pas ek li, i pas ek lot. Ok? I en pti pe difisil, finalman, ler ou apre katriyenm dimoun pour ou konnen. Me digitally, sa rikord i fasil swiv. E se sa enn bann rezon akoz nou bezwen met en lord ladan. I al ver nou prosesis pour nou anmenn plis, anmenn digitalization dan nou pei ozordi. Touzour dan Konsey Minis, desizyon in pran pour ki bann drayver taksi ki stasyonnen espesyalman lo erport e lo por pour pa kit zot transpor lanmenm san ki zot konman drayver zot la. Sa i vin apre bokou konplent e osi nesesite ki zot la an ka okenn evantyalite. Bann taxi drivers i bezwen organiz zot. E zot lasosyasyon i bezwen organiz zot, e zot bezwen swa annan en sel lavwa, swa aret koz cross purpose. Savedir enn i dir enn, lot i dir lot. Ou bezwen osi mazinen pour dir lo lot kote ou annan en issue ki bezwen sort out. Ou pa kapab annan en transpor, napa en driver ladan, ki'n park en landrwa, ki si ou annan evantyalite, en sitiasyon, en fors mazer, ki mannyer ou pou tir sa transpor? Son driver pa ladan. Eski ou vini ou tow li? Eski nou annan kapasite pour nou fer towing of transport Sesel ki nou gouvernman pe war pour dir be i annan dimoun bezwen al envestir dan sa kalite aktivite? Konpran? So, e sa nou pe koz lo airport, i en landrwa kot si ou bezwen fer en evakyasyon, ou bezwen sort out serten issues ki'n arive a sa moman, ou pa kapab annan en transpor ki'n park san son driver. Now, si zot, zot santi bann taxi drivers, oubyen bann dimoun ki pou ganny afekte, zot krwar pour dir sa pou afekte zot, ki mon pe sey konpran. Si largiman se ki ou napa kapab al dan toilet, ou bezwen al COB, ou bezwen sort out. Zot bezwen work out antre zot ki mannyer zot pou travay, zot pou koegziste dan sa domenn. E se sa ki'n arive. Mazin byen pour dir, i ti nou gouvernman ki ti entrodwir taxi as en owner operator. Si nou ti'n ekout, ler nou ti dan gouvernman, plizyer lannen pase, nou ti'n ekout sa ki dimoun pe dir nou, ou ti pou annan lakonpannyen taxi sa letan. E nou pa'n zanmen al ver sa. Nou'n toultan le annan owner operator akoz sa konsep leve debrouye, se ti pou fer sir ki tou Seselwa i annan kontrol lo lafason ki li i kapab, si i pe leve debrouye, kontrol son biznes. Me antre zot, zot bezwen agree. Zot bezwen koz en sel langaz. Zot bezwen kapab al dan menm direksyon. E se sa ki bezwen arive. E lo por ankor, i menm parey. Nou'n vwar dernyen fwa, i annan bann konfli ki arive. Annan kantite keksoz ki nou bezwen sort out e met lord. E annan serten desizyon ki nou bezwen pran, ki pou bann desizyon bold, e nou pou bezwen pran bann desizyon. Me lesansyel i reste, se ki at the end of the day, letan nou pe pran desizyon, nou pe pran li dan lentere lenfrastriktir gouvernman e dan lentere piblik an zeneral. Ki ou pa kapab annan en transpor ki napa en driver ladan a sa moman ki ou pou annan en sitiasyon. So zot pou bezwen antre zot work out pour dir be, si i annan en queue, zot dan en rank, zot tou zot dan zot queue, zot driver i la ek zot transpor, e zot bouze, lezot transpor i bouze. Ansyen etidyan SBSA, Curtis Cedras, in resevwar lakoup Prezidan avek Vis Prezidan Sebastien Pillay. Sa i pour son bon performans akademik e anmenmtan in anbasader pour sa lakademi par partisip aktivman dan bann diferan aktivite kot Lakademi Biznes ek Kontabilite SBSA. 170 etidyan in resevwar zot sertifika oubyen diplonm apre ki zot in konplet zot letid kot sa lakademi. Seremoni pour rekonpans sa bann etidyan ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal apremidi. Mon santi mwan tre zwaye, parski mon'n arive akonpli en milestone dan mon lavi. E en goal ki mon ti set depi tre, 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 tre lontan. So, mon remersye tou dimoun ki'n la dan mon parkour, depi mon'n lakres, mon'n primer, pour al segonder, ziska SBSA. Mon remersye tou dimoun ki'n ed mwan arive akonpli sa milestone. Si pa ti zot, mon pa ti pou la. Mon remersye mon bann lecturers, mon bann zanmi, mon bann group legliz, tou dimoun ki'n la, ki'n involve dan en fason ou en lot. Remersiman i al pour zot, e sa i pour zot. Annefe, lefitir in fini ganny set, according to laglwar Lesenyer, mon pe espere ki tou keksoz i ava al byen. Mon pe al kontinyen mon studies Malezi. E an se moman, mon pe travay kot SBC. E mon en learner laba, mon osi mon pe aprann keksoz, keksoz ki mon ti a fodre aprann, ki pou al dan mon domenn, ki ler mon pe al study, i ava ed mwan. Alors, mon priye ki tou keksoz i ava al byen. Ankor en remersiman spesyal pour tou dimoun ki'n ed mwan dan mon parkour. Annefe, pour dimoun ki konnen, mon mizisyen osi tou. Mon santer, mon mizisyen. Donk, mon pe mazin al dan laliny son, enzenyer, lanmizik menm. Me selman, mon pou al dan en kategori ki pou ed mwan osi tou, pour kapab manipil sa skills ki mon'n aprann SBSA, pour mon kapab enkorpor li dan mon karyer. E nou dir felisitasyon, Curtis. Direkter Tourizm kot Nasyon Ini pour rezyon Lafrik, Elcia Grandcourt, in rankontre Vis Prezidan Sebastien Pillay, State House. Lobzektif prensipal vizit Madanm Grandcourt isi Sesel i pour vwar preparasyon ki Sesel pe fer pour organiz 69yenm Komisyon Tourizm Nasyon Ini pour rezyon Lafrik. Sa rankont pou fer isi Sesel le 2 ziska le 4 Zilyet. I en reinyon ki nou pou anmenn tou bann minis touris dan Lafrik otour ansanm pour diskit sitiasyon travay ki annan pour fer avek tourizm lo kontinan, me anmenmtan regard bann realite ki pei i fer fas avek, sirtou dan sekter tourizm. E anmenmtan, nou pou annan nou en konferans ki baze lo devlopman imen, lo ler nou pe koz ki annan pour fer avek formasyon, training, e nou'n deza lans en survey kot nou pe kolekte lenformasyon ki nou'n gannyen avek tou bann pei Lafrik, ki ler nou pou unpack, nou pou kapab ganny bann levidans konkre lo ki nou pou baz nou konferans ki nou pou fer ler nou vini an Zilyet. Pour pozisyonnman pei, i vreman enportan. E apre, letan nou koz lo skills development, capacity building, mon krwar sa i en gran gap ki pa egziste selman Sesel, me lo Lafrik li menm. Se pourkwa nou'n vwar li enportan pour nou fer sa sondaz, nou'n demann bann kestyon ki en pe really targeted pour bann pei reponn nou, ki i kapab ed nou adres bann defi, bann defayans ki bann pei i rankontre, sirtou ler ou regarde, menm isi Sesel, when it comes to service, e partou osi dan bann lezot pei Lafrik. Donk, i pou donn nou en sans pour diskit lo la e vwar ki bann solisyon ki posib. Me anmenmtan, pa bliye, i annan bann best practices osi ki bann pei pe fer, ki zot kapab aprann ek kanmarad. Sesel deza i annan bokou keksoz ki zot pe fer, ki lezot pei kapab aprann. E donk sa i pou en loportinite pour showcase osi ki destinasyon pe fer pour lezot vwar. E nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa seremoni graduation SBSA demen swar. Minis pour Servis Piblik ek Lanplwa Rwanda e Anvoye Spesyal pour Rwanda, Christine Nkulikiyinka, in zwenn avek Vis Prezidan Sebastien Pillay. Bi sa rankont se pour delivre en mesaz spesyal sorti kot Prezidan Larepiblik Rwanda, Paul Kagame. Zot in osi diskit lo bann diferan topik parey tourizm e lagrikiltir pour vwar ki mannyer Rwanda ek Sesel i kapab kolabore ansanm, vi ki Rwanda i annan lyen lanmitye spesyal avek Sesel. I think you know that the president of Rwanda was here, the president of Seychelles was also in Rwanda. We signed a range of memorandum of understanding. Particularly, we specified today what we want to see really implemented fast is in collaboration in the areas of agriculture and tourism, where we agreed that our focal person should work together as soon as possible so that we start implementing what has been discussed and agreed upon. At this point, we want to make a focus on the two areas. Earlier, as the Vice President also mentioned, it's important that we now implement the discussions we had. I will carry the message to Kigali, to my colleagues and to all at the Rwandan administration so that we see how we accelerate this collaboration, maybe sending a delegation here or a delegation from Seychelles coming to Kigali, depending on how the discussions will evolve. But I think it was very critical and important to have this discussion and reaffirm our readiness and willingness to collaborate with the Seychelles. And this is also the message I got from the Vice President, that he also wants to see it revived. And that was also the message conveyed on behalf of His Excellency the President of the Republic of Seychelles. Nou kontinyen nou bilten. Poem, sanson e ladans i bann fason ki bann zanfan lekol primer Au Cap, Anse Boileau, Grand Anse Mahé, Takamaka, Port Glaud e Beau Vallon Segonder ti selebre lansman Lasemenn Lafrankofoni. Sa i mars avek tenm sa lannen ki Zenerasyon Lape, kontribye pour en lemonn pli trankil pour Zournen Enternasyonal Lafrankofoni sa lannen. Semen kreyon. Non, semen kreyon. Non, semen kreyon. Non, semen kreyon. Non, semen. En laplim an kreyon. Non, i laplim an kreyon. En laplim an kreyon. Non, i laplim an kreyon. Eski se bon? Non. Eski se lape? Non. Alor, nous faisons la paix. Ton petit cœur à la traîne. Et si tu allais la peine, tu trouveras dans mes bras des milliers de je t'aime. Sa ti latmosfer kot lekol primer Au Cap pour selebrasyon sa lazournen. Sa ti fer dan prezans anbasader Lafrans pour Sesel, Anne Talino, e ansyen anbasadris souvren de Malte, Alexandra Azaiz, e lezot envite. Dan son lentervansyon, anbasadris Talino i fer remarke ki lalang franse i katriyenm langaz pli popiler dan lemonn. Mais la francophonie, c'est bien plus qu'une langue. C'est un espace de dialogue, un espace de coopération et un espace de valeurs communes. Des valeurs qui nous rassemblent, la paix, la solidarité, la diversité culturelle et la conviction profonde que nos différences sont une richesse. La jeunesse n'est pas seulement l'avenir de la francophonie, elle en est déjà le présent. Partout, les jeunes s'engagent. Ils innovent, ils dialoguent, ils construisent des ponts là où d'autres voient des frontières. Et le français, langue de culture, d'opportunité et d'ouverture régionale. Cette richesse linguistique est une force, une force pour l'éducation, une force également pour l'emploi et enfin une force évidemment pour la culture. De son kote, Sekreter Zeneral Komisyon Nasyonal Lafrankofoni, Mira Savy, i fer resorti ki letan zot dir defann e promouvwar Lafrankofoni, savedir servi tou loportinite ki vin a laporte. Frankofoni la, i ofer nou en formasyon an marketing nimerik gratwi pour 30 zenn Seselwa. E sa formater in arive ozordi pour form nou bann formater o Sesel. Savedir pour annan kat dimoun ki pou ganny forme dan sa metodolozi proze Déclic. E anou, in met devan nou, anou maintenant pour esey vwar koman nou pran sa loportinite pour vin nou benefis. E nou konnen pour dir nou annan lalang kreol ki nou ankor pe lager pour li vreman ganny son plas, akoz nou vwar bokou lenterferans angle i antre, e kote prezan franse, li, i debout akote kreol. Ou konnen, pour fer vreman grandi lalang kreol la, nou bezwen promot franse. E vice versa. E se pour sa ke nou, koman apel sa, plis ke zanmen, koman dir, nou dan en sitiasyon, nou dan en letap ki nou bezwen sezi, akoz se konm dan en pirog la, kabann isi, kabann laba, e se plis ke zanmen ki nou pe sezi pour dir, pour fer grandi mon idantite, mon bezwen atrap sa frankofoni. Frankofoni, nou osi nou pe mix keksoz la. Pour dir, dè ke nou dir frankofoni, ou pran drapo ble, blan, rouz. Non, frankofoni se ladiversite. Kontredans e kanmtole i de ladans ki form parti leritaz franse. Me pa neseserman ki tou pei frankofonn i pratik li parey. Lafrankofoni pou selebre pour en semenn atraver plizyer aktivite. Lo Praslin osi, in annan plizyer aktivite dan bann lekol pour komemor Lazournen Enternasyonal Lafrankofoni. Nou lekip Praslin ti vizit trwa lekol, e sa i lekol primer Grand Anse, La Crèche Anse Kerlan ek lekol segonder Praslin. Je suis le Sénégal. Le drapeau de mon pays est vert, jaune, rouge avec un étoile verte au centre. Kot lekol primer Grand Anse Praslin, bann etidyan ansanm avek zot ansenyan ti'n organiz plizyer aktivite. Sa ti enkli kwiz e osi plizyer performans mizikal. E tousala ti fer an franse. Bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai ? Où est ton papa ? Dis-moi, où est ton papa ? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Lazournen Enternasyonal pour Lafrankofoni i selebre tou le 20 Mars. E an se moman, i annan 88 pei ki form parti Lafrankofoni, dan ki Sesel i enn. Ansenyan volonter sorti kot Organisation Internationale de la Francophonie, OIF, Daniel Malela, i koz lo lenportans sa lazournen pour promouvwar lalang franse. Nous avons eu beaucoup d'animations. Les élèves se sont impliqués à tous les niveaux avec des présentations en rapport avec le thème de la francophonie, qui est de bouger les lignes pour changer les choses dans le monde. Les enseignants également se sont impliqués. Et ça a été l'occasion pour nous de sensibiliser la communauté éducative de Grand Anse Praslin, de s'intéresser davantage au français, de pratiquer la langue à la maison, de pratiquer la langue à l'école. Et nous sommes très heureux parce que l'événement a pris une autre couleur que nous n'avions pas espérée. Et vraiment, nous ne pouvons que dire merci. Bann etidyan Lakres Anse Kerlan zot ti fer en defile kot zot ti'n swazir pour reprezant Djibouti, en lot pei frankofonn. Kot lekol segonder Praslin, aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal Lafrankofoni ti konmans avek en dezennen spesyal, kot bann pla ti tipikman franse oubyen kreol. Depi bomaten, nou'n konmans ek laklas normal. Apre, ti annan lavant krep. E 11h30, nou ti donn break pour nou fer en dezennen spesyal parmi bann teachers. E la, ti annan sak departman ki'n prepar en pla. En pla franse, en pe, e kreol osi. E apre, apremidi la, nou'n demare avek nou selebrasyon pour Lafrankofoni. E la, i annan divers aktivite lo progranm. Par egzanp, ti annan bann danse, ti annan osi poem, ti annan bann pti sketch osi. Bann etidyan sa lekol i koz lo lenportans lalang franse. Mon'n fer poem about Frankofoni. Apre Frankofoni, ler tou dimoun dan pei pe selebre, pe koz franse. Ou konnen koz franse, ou kontan leson franse? Wi. Ou kapab dir nou en pti keksoz an franse? Wi. Tu t'appelles comment? Je m'appelle Elimisa. Mon'n fer en pe bann mo ki konmsi dan zot li en fraz angle, prezan mon dir an franse, fer riye. Parey nou fer fraz, si mon tonton, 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 sera tordi. Eski zot ava okouran? Mwan, mon'n partisip dan sa bann soz kot nou met bann papye anler, kot i montre sa bann mo ki li ti pe dir. Mon'n partisip ladan de fwa. Prezidan Patrick Herminie in anvoy son bon ve lannen pour kominote Baha'i e Zoroaster isi e atraver lemonn, lavey zot nouvo lannen demen. Son mesaz i dir ki anmezir ki zot rasanble avek fanmir e kominote pour obzerv sa lafet sakre, ki nouvo lannen i anmenn lafors renouvle, bon lasante e larmoni kontinyel. Ki son lespri i enspir nou tou pour travay ansanm pour promot konprenezyon, konpasyon e en lemonn pli an pe. Biro senkyenm Prezidan Wavel Ramkalawan i anvoy mesaz salere pour kominote mizilman isi alokazyon Eid. Mesaz i rekonnet lafen Ramadan konman en moman ki annan sans spirityelman marke par devosyon, disiplin e zenerozite. I fer resorti rol enportan ki bann mizilman i zwe dan sosyete divers pei e zot kontribisyon dan linite ek progre. Manm piblik ki'n kalifye pour en viza biznes oubyen touris pour al Lanmerik, gouvernman Ameriken pou demande ki zot pey en garanti ziska 15,000 dolar Ameriken avan zot ganny zot viza. Sa i en pti pe plis ki 200,000 roupi. Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora in konfirm sa mezir ki pran lefe apartir le 2 Avril. Sa viza i pour en sel antre e sorti atraver airport selman e pou valid pour 3 mwan. Viziter ki kit Lanmerik, dat ki zot devret pe kite oubyen avan zot ganny rann sa larzan. Sa mezir pa aplik pour lezot kalite viza, tel ki viza pour etidyan, pour travay e pour manm lekipaz. SBC in konmans bouz dan son nouvo lokasyon, SBC House, Union Vale. Depi sa semenn, diferan seksyon in konmans anmas zot bann zafer pour anmenn Union Vale. Sa pe fer par faz ziska ki tou loperasyon SBC in bouz kot SBC House. Seksyon marketing i parmi bann seksyon ki'n bouze e apartir Lendi le 23 Mars, dimoun ki bezwen sa servis pou bezwen al SBC House Union Vale. Nouvo nimero telefonn i 439 82 50. Pour lemoman, lofis SBC dan Canal Mall anvil pa pe bouze. E vwala, se avek sa reportaz ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon wikenn.